Pūtaiaotia! Kotahi atu! Tūratia te ao katoa. Tirohia te ao tūroa. Pohewatanga whakaputa i Aotea. Ka tūhurahia, ka mahia uaha e. Darwin and Yeats. Ngā hautia whakamātauria. Darwin and Yeats. E whakakotahi ai i a tātou. Nau mai rā ki te ao o Darwin and Yeats. Oh? Hmm. Mōhio au. Mōrena Darwin! Pai ki a koe taku pikitia? Ko te ingoa ko Newt i Tuarangi. Ki kino hoki e Newt! Oh, hmm, kua kite koe taku toki? Te mea nā Koro i homai. Tēnā pea kei tō kakī. Koinā hoki te wāhi tika. Āe, hoi anō, kāre i konei. Kei hea hoki rā? He tino taonga ki ahau, Newt. Kei te pai. Kei te pai, Darwin. Mā māua koe e āwhina nē rā, Burpee? E? Me hoki whakamuri tātou, nē rā? He aha tō mahi tuatahi i te ata nei? Hmm, koinā! I kohia ētahi anga mō taku kohinga kihikihi. Ah, te hau tō kohinga! Kāo, kāre i konei! Ki hea atu? I noho au ki te tā pikitia. Aha! Ah! Tērā pea kua ngaro mō āke tonu atu. E kore rawa! Me haere tonu kia kimi rā anō e Darwin! I hea kē atu koe i te ata nei? Kua wareware i a au. Hmm. Oh! Kāroti! I te hauhake kāroti ahau i te ata nei. Kei konā pea. Hoake tātou! Darwin, titiro ki tēnei! Ko te taura e here nei taku toki! Tērā pea i makere mai! Huh? He aha tēnā, Burpee? He whakaataata! Kia aroha mai e Kea, he taunakitanga ki te tangata nāna i kimi taku toki. Ko wai hoki te tangata nei? E aua, engari ka kōnehutia kia kite tātou ko wai. Ooh, rawe! He makaurangi! Ah, nā, nā! Anei! Nā wai tēnā makaurangi? E aua hoki. Ka whakamātautia te iwi whānui kia kite nei e tāua. Kei te whakaaro tahi tāua? Kairapu hara ana! Upi, Kea, mā kōrua te iwi e whakakao, nē rā? Me kohi i ngā makaurangi, ā, ka whakarite anō hoki. Kotahi atu! Anei taku waihanga hou! Te taputapu whakamātau makaurangi a Newt! Ka pai, Newt! Nā, me kimi ētahi makaurangi hei whakamātau. Tēnā koutou i kao mai ki te āwhina i a māua te kimi i taku toki. Whakarārangi mai! Ka whakaahuatia koe, kātahi ko tō matimati, tō matihao, tō ringa hūwareware. Kei te kimi, kei te rapu au e hā. Kei hea rā? Ka kohikohi ngā taunakitanga. Kia tika rā. E hīraurau ana koia rā. Kei te kimi, kei te rapu au e hā. Tiro atu, tiro mai e tū. Kei hea rā? Ināianei, ko koe e Newts, ā, ka oti te katoa. Kāre he take ki tēnā e Darwin, he orite ki ōu makaurangi. Tirohia atu, nē rā? Kei raru tāua. Ka pai. Kia taunakitia! Kao, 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 kaore, e kao. Ha? Titiro! Titiro e Newt! He ōrite te āhua o tō makaurangi ki tāku, heoi, he ōrite hoki ki tēnei nā. Mīharo nē! Tika tāu e Darwin! Pūtaiaotia! Kei te kite koe i te rārangi rā? Āe. Kāre i a au tētahi, anā? Kāre hoki i a tāua tētahi koru, pērā i te makaurangi nei. Nō reira, he rerekē katoa. Tika tāu e Darwin! Kia ora, Wāpiti! Kei ia tangata ōna ake makaurangi. Wā! Rawe! Kei te pīrangi kōrua te whakamātau i ōku? Tēnā koe, Wāpiti, engari kei te pai. E ai ki a māua rangahau, kāre māua te kimi i te tia, kei te kimi kē i te tangata. Engari ehara nā māua, Darwin. Nō reira, nā Hēni! Ka pai. Kia ora Darwin, kia ora Newt. Kia ora Hēni. Nā kea tēnā i ngaro rawa i te ata nei? I hea hoki tēnā? I kite i te māra. Kei te pai mēnā ka whakamātauhia ō makaurangi? Āe! E ōrite ana! Kua ea ināianei. Ah! Kei hea te toki e ngaro ana, Heni? Tēhea toki? Tēnei? I tō māra kē, Darwin. I pakaru te taura ka makere mai i tō kaki. I hangaia e au he taura hou. Taku toki! Kua ea katoa ngā mahi! Mīharo! Ka rawe! Tēnā koe, Heni. Oh, mihi mai rā.